Ami servisu mak ne'e ona. Ami servisu mak kontrolu sosiál. Loroloron ami iha ne'e, ami halo karaoke, ami halo dahur, ami halo deklarasaun protestu, i ami hakilar, ami haklalak, nu'udar autodefeza ida, hodi ami defende ami-nia direitu, to'o iha vitória serta ida, fó fila ami-nia osan. Ami ne'e mak ida de'it. Ha'u horisehik horibainrua funsionamentu la la'o iha ne'e, atendimentu ba estudante no funsionamentu ba atendimentu iha administrativu iha Unitál la iha. Ohin loron. Sira de'it mak haree. Atu fó nafatin públiku katak dehan Unitál nia imajen di'ak. La di'ak ida, ami iha ne'e ami hatene muito bem. La di'ak. Viva Unitál! Viva! Viva Unitál! Viva! Abaixo exploradores! Abaixo! Abaixo NAOCTEM! Abaixo! Abaixo NAOCTEM! Abaixo! Viva Unitál! Viva! Abaixo NAOCTEM! Abaixo NAOCTEM! Bazeia ba problema estruturál ne'ebé estudante sira enfrenta durante ne'e, ne'e ami estudante ativu, hamutuk ho Asosiasaun Senadu Estudantil Unitál, konvida parte rua hanesan ekipa reitoria no prezidente FORTIL ho nia estrutura, hodi halo diálogu aberta. Husi diálogu ne'e mak parte fundasaun rekomenda katak, exetu husi kobransa ilegál no asédiu seksuál ne'e responsavel husi universidade atu rezolve. Tanba ne'e, bazeia ba despaxu fundasaun klasifika ba ekipa rua, hodi hatán ba despaxu mak hanesan: ekipa ida responsabiliza ba investigasaun osan edifísiu nian, no ekipa ida seluk responsabiliza ba asédiu seksuál no kobransa ilegál. Ne'e, ami, husi ami-nia parte mak toma konta ba osan edifísiu nian. Investigasaun ne'e hala'o verifikasaun fízika, hodi buka hatene faktus, dadus, evidénsia relasiona ho osan edifísiu nian iha universidade ida-ne'e. Husi períodu 2018 to'o 2020, durasaun verifikasaun hahú husi dia 18 de dezembro, tinan kotuk 2025, to'o dia 20 de janeiro, tinan ida-ne'e 2026. No sei pronunsia nia rezultadu ba públiku iha loron 21 fulan Janeiru, tinan 2026. I antes despaxu universidade nian ba graduasaun. Husi dadus sira ne'ebé ekipa deside foti amostra hamutuk 210 pessoas. Maibé, iha prosesu verifikasaun la konsege atinje kuantidade amostra ne'ebé sitada iha leten. Mak ami deside hatún ba 198 pessoas. Tanba ita haree husi arkivu administrasaun ladún garantidu, ne'e maka menus. Husi komisaun investigasaun, reprezentante estudante na'in-rua, fundasaun na'in-rua, universidade na'in-rua, hamutuk hodi trata lisuk osan edifísiu nian no kestaun administrativu sira seluk. Husi investigasaun ne'e konsege komprova katak: ida, estudante graduadu kompostu 2018 to'o 2020 la halo pagamentu ba osan edifísiu nian, ida la ida tan, la halo pagamentu ba osan edifísiu nian ho montante 200 dólares. Tanba osan edifísiu 200 dólares la prevee iha brosura no kuitansi tuir iha relatóriu. Rua, tuir relatóriu komisaun investigasaun verifika dokumentu direta katak resibu pagamentu husi estudante ba iha banku barak mak la kompletu. Tolu, tuir relatóriu komisaun investigasaun verifika dokumentu direta katak osan edifísiu nian ho montante 150 dólares la prevee iha resibu banku no brosura. Haat, tuir relatóriu komisaun investigasaun verifika dokumentu direta katak osan selu resibu banku la tuir brosura. Bazeia ba rezultadu investigasaun ne'e mak ami ezije ba Unitál atu: ida, devolve fila fali estudante sira-nia osan edifísiu nian ho montante 150 dólares. Tanba la deskreve iha brosura no kuitansi. Ne'e ami konsidera ne'e diskriminasaun, esplorasaun ba estudante sira. Rua, husu ba Unitál hodi fó fila osan edifísiu nian urjentemente. Tolu, husi pontu rua ne'ebé sitada iha leten, mak ami estudante relata ba parte universidade no fundasaun kuandu la tau iha konsiderasaun hodi responde no solusiona, mak ami sei greve prosesu administrativu, prosesu aprendizajen, prosesu rejistrasaun estudante foun, ami sei impede para labele autoriza funsionamentu administrativu tantu saida de'it iha ne'e. I horisehik, horibainrua, horibaintolu, ita konsege halo ida-ne'e, no ohin ita tenta fila fali hodi buka alternativu. Tanba ne'e kuandu la iha alternativu, maka ita sei pauza totalmente prosesu sira to'o iha alternativu. UNITAL, dia 6 de fevereiro de 2026. Obrigadu. Adrian, liga ba iha ohin komunikadu para iha identifika liuliu iha osan ba iha edifísiu ne'e. Karik husi investigasaun ida-ne'e, liuliu ba iha resibu ne'ebé maka iha. Karik ida-ne'e ba resibu kada, husi resibu kada semestre ne'e ka resibu ba primeiru rejistrasaun ne'e? Di'ak, obrigadu. Hanoin, obrigadu ba pergunta. Ba resibu ne'ebé mak ita foti, hodi verifika dadus ne'e, kada indivíduu sujeitu ida-ida. Hahú semestre, ita-nia ita foti husi tanba buat ne'e mudansa despaxu ne'ebé mak iha sira, despaxu ne'ebé iha mak hahú husi 2017, to'o mai iha agora. Ne'e mak haree katak sira atu, sira-ne'e implementa. Maibé ita haree katak la implementa, hahú husi 2018 to'o 2020 la implementa. To'o iha 2021 ne'e implementa. Tanba ne'e mak ami rejista hodi husu. Tebes duni ka lae, despaxu iha ka lae. Ne'e mak hodi forma komisaun ne'e. Tanba ne'e mak dadus ami verifika, hahú husi 2018 até 2020. Verifika dadus, ita dokumentus ne'e, ami komisaun investigasaun konkorda katak ita foti amostra 210 de'it. Ne'e mak karik sira-ne'e mak kompletu, signifika katak rihun ba rihun ne'e selu hotu. Husi 2018 sai mai. Ita haree saida, maibé ami iha verifikasaun dadus, ita konfirma husi kuitansi, ita konfirma husi brosura, ita konfirma husi despaxu, ita konfirma resibu, despaxu mós la iha, despaxu lei karu atu orienta atu selu 200 dolar la iha. No ida brosura mós atu integra total, atu integra brosura katak selu 200 dolar la iha, iha brosura la iha. Ne'e mak ami konsidera katak ida-ne'e la selu duni, estudante ne'ebé la selu duni, husi 2018 até 2020 la selu. Ne'e mak, tuir iha ne'ebá, ita verifika dadus, kada indivíduu ida ita foti husi semestre 1, tama foufoun to'o iha graduasaun. To'o iha graduasaun, ita verifika katak, husi di'ak ida balu dadus la kompletu, hotu-hotu dadus la kompletu. Ida-ne'e kuitansi kompletu só 21 pessoas de'it. Maibé 21 pessoas ne'e só telefone fali estudante ne'ebé mak gradua liu ona foin telefone, mas kapasidade universidade jerente atu iha finansas la iha, dadus la iha, arkivamente la iha. Só ita sira foti fali estudante, telefone fali, sorte estudante sei moris, estudante mate ona karik, sira mak ida-ne'e. Ita atu prova katak durante kapasidade universitária, Universidade UNITAL nia jerente la di'ak. Mal administrasaun barak, ita atu prova saida. Ita haree katak, ezemplu de'it, semestre, ita prova semestre, ita buka sujeitu ida-ne'e, kada semestre to'o graduasaun. Di'ak ida to'o semestre 7, semestre 8 iha, semestre 1 to'o semestre 7, 8 iha. Maibé to'o fali graduasaun di'ak ida, sira, resibu la iha. Di'ak ida estadu sosiál resibu la iha, ne'e ita tendénsia ba iha mal administrasaun. Maibé ita la identifika, maibé komisaun investigasaun só trata kona-ba asuntu ida. Sira edifísiu ne'e, buka loloos, hakerek momoos iha ne'e, 200 dolar ne'e, iha brosura ne'e kan. Atu hatete katak iha brosura, iha kuitansi, la iha. Selu só semestre, to'o iha graduasaun, to'o iha judisiu. Mas osan ida edifísiu ne'e, 200 dolar ne'e, la prevee iha resibu ka kuitansi banku ne'e, la iha. Karik ida-ne'e ba oin solusaun, saida mak ita-boot sira sei? Ami-nia hanoin katak, ne'e mak antes ne'e ita hahú katak, ita hatete universidade katak pronunsia rezultadu, komisaun investigasaun ne'e submete relatóriu iha dia 21 de Janeiro, foin lalais ne'e. Ami hatete katak, dia 20 submete relatóriu, dia 21 pronunsia rezultadu husi parte fundasaun ka universidade. Son, atu dehan katak fó graduasaun, fó graduasaun iha sofrimentu, estudante sofrimentu iha leten. Tanba ne'e mak atu hatete katak tuir loos sira fó antes graduasaun. Maibé tanba sira ignoránsia, sira la fó. Tanba ne'e mak foin lalais iha loron tolu liubá, ami greve totalmente funsionamentu administrasaun nian ne'e. Tantu rejistrasaun estudante foun, ami la autoriza. Só bainhira rezolve ami-nia problema, foin ami bele autoriza fila fali. Ami bele harmoniza fila fali situasaun sira-ne'e. Ohin, ami konsege, la, intinya mak, ha'u, horisehik, horibainrua, funsionamentu la la'o. Iha ne'e, atendimentu ba estudante no funsionamentu, ba atendimentu iha administrativu iha UNITAL la iha. Ohin loron.